Merhabalar, Tasarım Evi'nin ilk bölümünde ben heyecanlı, sizler ekran başına hoş geldiniz. Gerçekten bugün böyle dolu dolu bir program hazırladım size. Evet, birazcık birbirimizi özledik, biraz böyle aralar verdik ama şu anda artık beraberiz. Çok güzel bir program hazırlayarak karşınızdayım. Siz değerli seyircilerimden o kadar güzel mesajlar alıyorum ki ne zaman, neredesiniz, nasıl zaman başlıyor? İşte başlıyor artık. Yepyeni programlarla karşınızdayız. Biliyorum hepiniz heyecanla yazın geçmesini beklediniz. Tekrar programlarımızla sizi yalnız bırakmadık ama artık şu an yepyeni programla karşınızdayım. Bu dönem programlarımızda böyle daha dolu bir program geçecek. Ne yapacağız? Muhakkak konuklarımız olacak ve yeni artık böyle evlerinize falan konuk olmaya başlayacağız. Güzel böyle istemediğiniz eşyaları değiştireceğiz beraber. Boyamayla, süslemelerle tamamen böyle beraber güzel günlere imzalar atacağız inşallah. Ne yapıyoruz? Evet, bugünkü programda da tabii ki sizi birazcık böyle heyecanlandırayım. Çok güzel bir ürün yapacağız ve inanamayacaksınız. Ne yapacağım biliyor musunuz? Söylüyorum. Eski bir dolaptan şömine yapacağım. Neden? Evet, şu anda herkes biraz sıcaklardan bunaldı. Şömine mi diyenler olabilir ama sonuçta kış da bizim mevsimimiz ve güzel kışlar yaşayacağız inşallah. O yüzden o günlere böyle içimizi ısıtacak sadece. Normalde kendimizi ısıtmayacak ama içimizi ısıtan bir çalışmamız olacak. Ve de var ya, çevirdiğim o dolaba inanamayacaksınız. Şimdi hemen ben dolabı getirmeye gidiyorum. Sizler de kahvenizi alın. Evet, kahveler alınmıştır herhalde. Ben de masamı buraya yerleştirdim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok kötü bir masa. Yani kırıklar, dökükler, ondan sonra Bodrum'da kalmış, bir kere bu belli. Bodrum'da kalmış bir ürün tamamen. Her yerleri bozuk ve kırık. Ama ben de tabii ki bir tasarımcı olarak baktım bu ürüne. Çöpe atamazdım. Çok acımasız olurdu çöpe atmak. O yüzden hiçbir şekilde kabullenmedim ve ne yaptım? Hemen onu aldım. Sonra buna neler yapacağımı şimdi göstereceğim size. Bence sizler de evlerinizdeki bu tür masaları veya iyi de olabilir ama sizin rengi uymuyordur, şekli uymuyordur, çok klasik geliyordur. Ben de bunu değiştirmek, birazcık hareket katmak istiyorum diyorsanız bence bu programı kaçırmamamız gerekiyor. Ve o yüzden de bu program size değer katmak için karşınızda şu anda. Ne yapacağım buna peki? Öncelikle bir kere şu camlardan bir kurtulmak istiyorum. Çünkü camlar bence şu anda şey olarak gözüküyor ya, daha modern gözüküyor. Ben biraz demode olmasını istiyorum. Daha da gitmesini istiyorum. O yüzden öncelikle camlardan kurtulacağım. Burada cama bir boya dökülmüş hatta zaten. Onu da bir çıkartalım şu şekilde. Bunlardan tamamen bir kurtulayım. Sizler de izleyin. Güzelce. Ben buradan şunu söylemek istiyorum kesinlikle. Öncelikle hemen şunu bıraktıktan sonra konuşacağım sizlerle. Lütfen bu programı sadece izlemek için izlemeyin. Ne yapın biliyor musunuz? Ya ben de yapabilirim. Ben de bir şeyleri değerlendirebilirim. Ben de evime değer katabilirim. Veya bunu iş haline çevirip para kazanabilirim diye bakabilirsiniz bu programa. Altta geçen WhatsApp numarasından bana ulaşabilirsiniz. Ben bu tür malzemeleri size nereden edinebileceğinizi, nasıl yapabileceğinizi sizlere duyurur ve yardımcı olurum bu konuda. Ayrıca sizlere de ürünleri yaparken danışmanlık da yaparım. Bunu buradan söylemiş olayım. Ve ürünüme geri dönüyorum. Tabii ki böyle Özleme'nin de verdiği katkıyla konuşmak istiyorum. Sürekli böyle sizlerle vakit harcamak istiyorum. Ama bir yandan da koca bir dolap beni boya diye bekliyor. Bence seyircilerim de beni bekliyor. Hemen başlıyorum efendim. Bu vidalar da bana lazım olur. Hatta şu camı da
bir şeyle değerlendiririz. Söylerim size yaptığımız dolabın camını da burada değerlendiriyorum diye. O zaman hatırlatırım muhakkak. Onları şimdilik hiçbir şekilde kullanmayacağım. Hazır elimde vida varken şu şekilde yapıyorum. Ürünüme ayaklar takacağım. Bakın elimde çok güzel böyle modern ayaklar var. Aslında şöyle çok da biraz daha böyle ağaç ortamı, hani bahçeli evlerimize falan uyum sağlayacak ayaklarım var. Onlara bir aparat aldım. Çok da böyle sağ olsun malzemecim bu konuda çok yardımcı bana. Bütün malzemelerimi anında edinebiliyorum ondan. Bu şekilde yapıyorum. Ve vidalarımı da alıp hemen ürünün başına geçiyorum. Bakın hiç ölçme yok, tartma yok. Hiçbir ürün öyle vay şurası şöyle mi böyle mi değerlendirme yok. Ne yapıyorum? Kafama ne estiyse onu yapıyorum. Hemen şuraya şu şekilde ayaklar takmak istediğim için vidayla burayı monteliyorum. Ayaklarımın aparatlarını taktım, işimi kolaylaştırdım. Şimdi artık işte boyamaya geçeceğim. Şimdi boyalarımı hemen hazırladım, ayarladım kendime göre. Ben bunun böyle koyu bir antresit siyah olarak geçiyor bu rengimiz. Yani siyaha yakın bir gri tercih ettim. Ve bu rengin şömine için çok ama çok uygun olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu şekilde ayarlayacağım. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Gelişi güzel bir su sıktım. Sadece birazcık sulandırdım ürünümü. Ve işimi kolaylaştırmak adına ben rulolarla boyuyorum. Rulonun şöyle bir kuralı var. Önce boyanızı alırsınız, yüklersiniz. Sonra bir tabağı, bir poşeti, herhangi bir ürünü muhakkak önce oraya fazlasını atmanız gerekiyor. Fazlasını attıktan sonra sağdan sola, soldan sağa, aşağıdan yukarıya nasıl boyamak isterseniz o şekilde boyayabilirsiniz. Şimdi ben bunun yukarısının gri olmasını istiyorum. O yüzden hemen anında şu şekilde başlıyorum. Nereleri gri görmek istiyorsam oraları bu siyaha yakın grimle boyuyorum. Şimdi ayaklarını tabii taktığım için ayaklarında bir oynama oldu. Onları kendi ayaklarını yani taktığımda işim kolaylaşacak. Ama şu an buna mecburum. Ayağını takarsam çok da yükselecek. Rahat iş yapamayacağım. Bakın aynı boyayla ne kadar çok yeri boyadım. Rulonda bittiğini hissettiğim an tarama işlemi yaptım. Önce bastırdım. Sonra tarama işlemiyle boyadım. Ne yapıyorum? Tekrar boyama alıyorum. Fazlasını muhakkak atıyorum ve şu şekilde boyamaya devam ediyorum. O eski halinden eser kalmayacak bir ürün olacak inşallah. Sizler de hayranlıkla izleyeceksiniz ve inşallah kendiniz de evde yapmaya karar vereceksiniz diye tahmin ediyorum. Bakalım çok güzel bir ürün çıkması için elimden geleni yapacağım. Bana yorumlarınızı ve isteklerinizi WhatsApp'tan iletebilirsiniz bu arada. WhatsApp iletişim hattımızdan bana ulaşabilirsiniz. Şu şekilde yapmanızı istiyorum. Öbür bölümde şöyle bir şeye imza atar mısınız derseniz eğer kesinlikle size yardımcı olmayı çok isterim. O yüzden lütfen sizler de beni bu şekilde yönlendirirseniz mutlu olurum. Şimdi bunun üzerinde çok deformeler var. Normalde rölyef pasta diye bir ürünümüz var.
herkesin bileceği bir kelime kullanayım. Krem şanti gibi bir üründür. Böyle onlarla budak yapsaydım burada hiç iz kalmayacaktı ama artık o çok klasikleşti. Şu anda bütün herkes onu yapar oldu. Yine budak yapacağım. Evet, yine bunu engelleyeceğim. Çünkü şöminede de bir budak görmek ister insan. O yüzden yine budak yapacağım ama ben de bunun üzerinden bir budak yapmayı düşünüyorum. Daha farklı bir şeye imza atacağım. Bakalım neler olacak. Ama şu hali bile eski halinden çok daha güzel. Evet, şimdi böyle yerlere yattım, göklere çıktım falan filan. Birinci kat tamamen boyadım. Şimdi böyle gri olan yerleri görüyorsunuz ama bir de boyanmayan yerleri görüyorsunuz şu anda. Tabii Bahattin abicim sağ olsun böyle hızlandırarak size gösteriverdi. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunları da ben beyaza boyayacağım. Sonra belki daha önceki bölümlerimi izleyenler bilirler. Onlara stencil'dan bahsetmiştim. Stencil bir şablon. Üzerinden boyadığımız zaman istediğimiz şekli çıkartır. O şekilden kaynaklı burası sanki böyle bir duvar deseni yapmışım gibi görüntü verecek. O yüzden oraya bir böyle duvar çizeceğim. Peki duvar çizmek için ne yapacağım? Öncesinde gri ağırlıklı görmek istediğim için altını beyaza boyayacağım. Sonra üzerinden buraları boyadığım gri ile tamamen bir stencil'la şablon geçeceğim. O zaman ne yapıyorum? Burasının birinci katları kururken ben hemen yanlara yani beyaz yerlere geçiyorum. Beyaz boyamı alarak hemen orayı başlıyorum. Şimdi biliyorsunuz ki aynı rulonun ucunu alıyorum. O gri olarak yaptığım ürünü hemen ona bir rulo ucu takıyorum şu şekilde. Taktım. Boyamı da aldım. Görünüşü güzel bir şekilde üründen şu şekilde döküyorum tabağıma ve bir iki damla sulandırmak benim işime ve kolaylığıma geliyor. Şu şekilde sulandırıyorum. Hafif bir karma ile hemen beyaz boyayacağım yerlere dolabımın yanına gidiyorum. Şimdi biliyorsunuz yukarıda bahsetmiştim. Öncelikle bastırarak boyuyorum. Şu şekilde bastırıyorum. Sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Tararcasını düzeltiyorum. Bunda ben şu an sünger rulo kullandığım için biraz böyle sanki köpürcükler gibi bir görüntü olur. Ama daha sonra onlar tamamen sönerler. Bu şekilde hızlandırarak işimi devam ediyorum. Evet, şimdi ne yaptık? Gri boyamak istediğim yerleri gri ile boyadım. Beyaz boyamak istediğim yerleri beyazla boyadım. Şu anda artık böyle güzel güzel dokunuşlar istiyor. Tabii ki ikinci katı atmam gerekiyor. Ama ne yapacağım biliyor musunuz? En üst çok güzel kapandı. O yüzden oraya ikinci katı atmayacağım. Çünkü buraya detay detay bazı hareketler yapacağım. Ondan dolayı ikinci katı atmayacağım. Ve elime şimdi bir budak aleti, bir de bir ürün alacağım. Size onu tanıtacağım. Evet, ürünlerimi getirdim. Şunu buraya bırakayım. Elimde bir eskitme kremi diye bir malzeme var tamamen. Şöyle biraz sıvı bir malzeme. Benim işimi görecek. Ne yapacağım biliyor musunuz bunu? Eskitme kremi adı altında malzemede şekilde yapıyorum. Bunu buraya süreceğim. Boyadan farklı bir ürün. Kendisi siller de yapabilirsiniz. Ben şu anda onunla budak çekeceğim. Bunu bakın elimde bir eskitme kremim var.
Şu şekilde bir budağım var. Birazcık içerisinde glaze denilen bir madde var. O glaze maddesinin adı şu. Daha geç kurumasını sağlıyor, benim işimi kolaylaştırıyor. Ama yani biraz yıllarımızı verdiğim için öyle söyleyebilirim. Hani ben şey yapmayacağım, bunun içerisine sıvı bir şey girmeyeceğim. Erken kurumasını istiyorum çünkü ben. Şu şekilde kalın bir şekilde süreceğim. Bunda budak yaparken kesinlikle kesiklikler yapmıyorsunuz. Sürüyorsunuz. Burada hiç fırça izi olmazsa eğer ürünümüz daha güzel oluyor. Fırça izi yaparsak hani birazcık daha kesik kesik ve güzel olmayan budaklar gözüküyor. Şimdi budak neden yapıyorum? Biliyorsunuz ki şu an bir şömine yapıyorum. Bu şöminedeki amacım da şu, ağaç görünümü görünsün. Hani birazcık böyle o orman havasını solutsun bana diye o düşünceyle yapıyorum. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Budak aletinde şu şekilde yuvarlaklar var. Yakın kameramandan rica ediyorum ama alabiliyor musun? Tamamdır. Bakın böyle şurası bana bakıyor. Yani o yuvarlak burada şu şekilde. Elimi şöyle yapıyorum. Dikey bir şekilde hafif bir şekilde bastırıyorum. İstediğim yerde şu şekilde hareketler yapıyorum. Peki burayı yakından alabiliyor musun? Budaklarım gözüküyor mu? Budaklar şu anda net bir şekilde gözükmüyor ama hemen size tekraren yapacağım. Şimdi budak çekiminde özellikle öğrencilerimden veya danışanlarımdan bana sordukları soru şu. Peki hocam oradan kesiklikler olmuyor mu? Evet, kesiklikler oluyor. Bakın, kesiklik olmasın diye ikinci kez sürdüğüm, ikinci sıraya sürdüğüm eskitme kremimi ne yapıyorum? Birazcık içeriden sürüyorum. Yani yaptığım budağı bozarak sürüyorum. Ve budak aletimi de bu arada hafif bir şekilde temizledikten sonra şu şekilde başlatıyorum. Bakın içten başlatıyorum ki biraz çiziklerimi engellemiş oluyorum. Şimdi tekrar sürüyorum şu şekilde. Benim şöyle bir tavsiyem var. Tabii ki herkesin yapış stili farklıdır. Ama ben budağı bir sağdan bir soldan yapmayı seviyorum. Bu benim tarzım. Tabii ki herkes illa aynı yönden yapabilir, tersten yapabilir. Yani bunlar kişiye özel ve kendi isteğinize bağlı hareketler. Bakın ben bu şekilde bir de bu taraftan alarak yapıyorum ki böylelikle doğal budak görüntüsünü yakalamış oluyorum. Şimdi ortamım sıcak olmasından dolayı tabii ki ürünüm de çabuk kuruyor. Sürülmeye bile izin vermiyor. Yani o denli kuruyor. Ortam biraz gerçekten sıcak. Bu şekilde sürdüm ve bunu da buradan yapayım. Şöyle gösterelim. Şu şekilde hafif bastırarak ama bastırarak yapıyorum muhakkak. Bakın şimdi şuraya yapmadım mesela. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Buradan alıyorum, hafif buraları bozarak tekrardan budak yapıyorum. Ve hiçbir kötü görüntü olmuyor. Oradan da budak sağlamış oluyorum. İşte bunu anlatmaya çalışıyordum. O çizgileri engellemem sadece bu yönde oluyor. Şu anda ürünümden fark edersiniz ekrandan. Ürünümde bir yamukluk var. Yani giriş ve çıkışlar var. O giriş çıkışları engellemek için şurada bir geniş alma yapacağım. Ve hatta şurayı da şöyle bozarak geldim. Şimdi tekraren ürünü temizliyorum. Şimdi kenarlarında da tabii ki böyle yerler var. Buralara budak çekmeyeceğim artık. Bu kadar çok hani budak görmek istemiyorum. Ama burada şöyle bir şey yapacağım. Burayı da sileceğim eskitme kremiyle. Bütünlüğümü sağlayacağım. Eskitme süpürme yöntemi var bir de. Onu da zaten birazdan size göstereceğim. Onu da sizlere şahit edeceğim. Öyle bir yöntemle de burayı yapabilirdin. Şimdi elimde bir ıslak mendil var. Şu şekilde alıyorum ıslak mendille.
sadece hafif bir silme yapıyorum. Kalan yerde kalsın, kalmayan yerler böyle beyaz bir şekilde çıksın diye. Evet, şimdi şöminemi süslemek için bu tarz ürünlerim var. Şöyle yakından göstereyim size şu şekilde. Bunları ne yapacağım biliyor musunuz? Yine aynı şekilde griye boyayacağım. Çünkü burada bir beyaz detay yaptım ya. Şu şekilde bunu buraya, sonra buraya bir aplik yapacağım ve şuralara da bir aplik görüntüsü vereceğim. Gerçekten böyle daha şıklaşacak, farklı bir ürün haline gelecek. Peki ne yapacağım? Tabii ki ayaklarımı da bu arada griye boyamak ve de beyazla işte süpürme işlemini yapacağım işlemi söyleyeceğim. Onu da nasıl yaptığımı. Şimdi hemen ham ahşap olduğu için zaten çok kolay kapatacağımı düşünüyorum. Bu şekilde 4 ayağımı da hızlı bir şekilde boyayacağım. Sizi sıkmadan. Biliyorsunuz ki daha yeniki boyamda birazcık sulandırmalar yapmıştım. Sulandırmamın amacı fırçam daha kolay kaysın ve kalın bir boya vurmadan sonuçlayayım işimi. Aynı zamanda da tabii ki kalın boyada şöyle bir dezavantaj olur. Çok çabuk, yani mesela bir tırnak değmesinde dahi kalkar. Ama boyayı ne kadar ince vurursak o kadar iyi emer. Şimdi birinci ayağımı hemen boyadım sayılır. Bu şekilde göstereyim. Çok böyle düzgün boyamıyorum. Çünkü zaten beyaz detaylar gireceğim buna da. Üzerine şimdi keşke gri kalsaydı diyenler de olabilir. Tabii o tarzda da kullananlar olabilir. Keşke bu budak görüntüsünü yapmasaydı diyebilirsiniz. Şimdi budak görüntüsünü birazcık körelteceğim. Sadece yakına gelenler onu görecek. Onların üzerinden hafif böyle süpürmeler yapacağım. O da şıklaştıracak ürünümü. Tıpkı bunlara nasıl beyaz süpürmeler yapacaksam ona da güzel bir şekilde gri süpürmeleri sürüp sileceğim ve güzel bir görüntü ortaya çıkacak. Şimdi bunları boyarken bu tür tarz boyamalarda şunu düşünüyorum ben. Bunlar, tabii ki bu şu anda ki yeni sezonumuzun ilk bölümü. Öyle olduğu için sizlerle iletişime geçemedim. Alttan geçen WhatsApp numaralarına mümkünse bana sizler de evde yaptığınız, yenilediğiniz ürünleri gönderin ve Instagram adresinizle bana duyurun. O Instagram adreslerinizle ben hazır böyle boyamalar yaparken siz de o VTR'lerle sizlerin yaptığı ürünleri izleyebilirsiniz. Hem de size de şöyle bir imkan sağlamış oluyorum. Yani sizleri de ekrana çıkartmak istiyorum. Sizin yaptıklarınızı da ekrana çıkarmak istiyorum. Belki sizin yaptıklarınız da yapmayan seyircilerime ilham olur. Herkes nasıl yapıyor, ben de yapayım gibi bir sebep olur diyorum. Ve ben böyle şeyleri gerçekten çok seviyorum. Hani insanların birbirlerine sebep olmasını, onlardan kaynaklı yola çıkılmasını, düşünsenize tanımadığınız bir hayata dokunmuş oluyorsunuz. Ya bu tür şeyler beni çok yüreklendiriyor, iştahlandırıyor. Ne bileyim ya, heyecan katıyor bana. Bence sizler de bu şekilde tüm iyi yüreğinizle benimle yaptıklarınızı paylaşabilir. Instagram adreslerinizi de bana gönderebilirsiniz. WhatsApp hattımdan yaptıklarınızı ve Instagram adresini yazarsınız. Buradaki ben bu boyamaları yaparken siz de o VTR'leri, sizin yaptıklarınızı izleyebilirsiniz. Ben de hem de sizlerden de ilham alırım. Ayrıca belki de sizin bana gönderdiğiniz ürünler şu şekilde olabilir. Haftaya sizin o yaptığınız ürünün aynısını yapmış olurum. Bana da bir program çıkmış olur böylelikle. Öyle bir şeye de imza atarız. Neden olmasın? Sadece şuna dikkat çekmek istiyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Fırçamı farkındaysanız hep aynı yönde kullanıyorum.
hiçbir şekilde bir böyle kullanmıyorum. Her zaman nasıl boyadımsa o şekilde devam ediyorum. O yüzden fırça izi yapmıyorum. Temiz bir boyama yapmış oluyorum. Buna muhakkak dikkat edin lütfen. Tabii ki girmediğiniz yerde bir dikeylik olabilir ama tekraren onu aynı şekilde düzeltiyorum. Buna dikkat edin. Evet, bunları da böyle boyamış olduk ve göstermediğim apliğim vardı. Bunu da boyayacağım. Onu da orada güzel bir yere monteleyeceğim hemen. Şimdi şu anda apliklerimi güzelce boyadım. İçime sindi. Tertemiz bir boyama oldu. Zaten bunlara dediğim gibi bir beyazla süpürme yapacağım. O yüzden hani çok tertemiz bir boyamanı istemiyordum ama çok şükür Allah'a güzel bir boyamamız oldu. Şimdi şu anda ben bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Gerçekten kameramanım biliyorsunuz ki Şahin'le yıllardır çalışıyoruz. Ama bir de böyle Salih kardeşim gelmiş. Çok temiz bir çocuk Allah'a şükür. Allah iyilerle karşılaştırsın duasını, karşılığını alıyorum diye düşünüyorum. Buradan anneciğime ve babacığıma selamlar. Çok da teşekkür ediyorum. Ne güzel dua etmişler. Çok beyefendi bir de böyle kardeşim olmuş. 2 tane kameramanlık sizin karşınızdayım. O yüzden böyle detaylar, ne yaptığım hatalar, hatta onu da söylemek istiyorum. Sizin her şey gözünüzün önüne sergileniyor. Gerçekten çok içten ve güzel çekiyor. Ablacığım şu, ablacığım bu. Böyle peşimde bir kardeşim oldu. Çok çok teşekkür ediyorum ona buradan. O sağımda ona haydi yanıma gel diyorum. Şöyle kendim de boyamı alarak gidiyorum. Salihciğime de teşekkür ediyorum. Şimdi elimde bir stencil var. Bir de stencil rulosu diyorum buna. Küçük bir rulo işimi görsün diye. Burada çok aşırı derecede temiz bir boyama yapmadım ama işimi görecek kadar bir boyama yaptım. Şimdi elime bunu aldım. Rulomu da aldım. Şekilde bakın daha yeni söylediğim gibi biliyorsunuz ki bir duvar yapacağımı söyledim. Böyle buraya koyup stencil'ımı yerleştireceğim. Sonra buradan bu desenleri çıkartacağım. Şimdi tek başıma olduğum için ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir kağıt bant alıp geliyorum hemen. İşimi kolaylaştırmak adına. Çok da rahat olur. Sizlere de fikir olsun. Normalde stencil yapıştırıcısı da çok rahat işinizi görür. Ama hani artık böyle bu işleri biraz daha ekonomik hale getirmek isterim ben de. O yüzden kesinlikle size her detaya da bir malzeme harcayın demem. Ondan dolayı şuradan böyle kağıt bantla minicik bantladım. İşimi görecek kadar şurada bir el varmış gibi onu tutsun. Kağıt bantın şöyle bir güzelliği var. Hem işimi görür hem de boyalarımı kaldırmaz. Bana bir el yardımı dokunmuş olur. Şimdi buraya stencil'ımı güzelce yerleştirdim. Karşısından da kendim tutacağım. Rulodan aynı mantığı yapacağım yine. Şu şekilde yükleyeceğim ruloma boyamı. Fazlasını muhakkak atacağım ve bunu buradan tutup şu şekilde güzelce buraları tamamen boyayacağım. Daha yeni söylediğim gibi böyle hani altını tertemiz bir boyama yapmamamın nedeni buydu. Beyazlar gözükecek ama çok az gözükecek. Asıl grilikler daha fazla gözükecek. O yüzden de tertemiz bir boyama yapmadım. Şimdi kaldırıyorum hemen. Lütfen burayı güzel çek Salihciğim. Şekilde bakın ne kadar güzel bir duvarım oldu. Hazır bir duvar. Şöyle göstereyim. Tamamen duvar desenlerimizi yaptık. Böyle doğal bir duvar oldu. Tamamen geçişli, birbirlerini tamamlayan öyle bir duvarımız oldu. Üzerlerinde de hazır elimde şu şekilde fırça varken, Salih de yanımdayken tekrar onu yanıma yormayayım. Şöyle yukarı bir alayım seni Salihciğim. Şimdi bakın fırçamda fazla boya yok. Tamamen attı.
ne yapıyorum biliyor musunuz? Şunları biraz böyle çok net bir beyaz olmasını istemediğim için birazcık budaklarımı yok ediyorum. Çok net görmek istemediğim için. Bu şekilde hafif kaybettim. Bu yaptığım işleme de süpürme işlemi denir. Şimdi bunu yaptıktan sonra şekilde bırakıyorum. Ve biliyorsunuz ki bunları boyadım. Bunlara birazcık beyazlar geçeceğim dedim. Bu şekilde bir fırçamı aldım. Ve elime şuraya dökeceğim. Çünkü çok az bir ürün lazım. Fırçamın iki tarafının da sadece ucuna yükledim boyamı ve fazlasını önce bir yere attım. Fazla atma işlemi gerçekten çok önemli. Sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Ürünümün oymalarının tam tersine doğru kullanıyorum. Bakın ne yaptığımı gösteriyorum hemen. Şekilde nerede oymalar varsa onun tam tersi istikametine sadece yüzeysel olarak beyazlar geçsin diye böyle bir işlem yapıyorum. Bakın eğer ki tam boyama stiliyle yapsaydım onları tıpkı beyaz gibi, yani alttaki grilik gibi beyaz halde görürdük. Ama benim burada amacım onu gri halden birazcık kurtarmak ve tıpkı ürünün kendisi gibi beyazla gri'nin harmanlanmış haline getirmek. Ve de nitekim de o şekilde oldu. Şöyle gösteriyorum. Bunu hepsine uygulayacağım şimdi. Evet, şimdi gördüğünüz gibi süpürmelerimi yaptım. Şu şekilde göstereyim. Gerçekten ben çok beğeniyorum süpürmeyi. Bir şeyleri böyle tamamlamış gibi oluyor. Eksik varmış da onu tamam etmiş gibi gösteriyor gibi geliyor. Bu tabii benim tarzım. Sizler çok daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Bundan eminim. Bana göndereceksiniz. Bekliyorum onu da merakla. Şimdi ürünlerimi alarak gidiyorum. Yapıştıracağım bunları. Bunları çok böyle detay göstermemiştim daha yeni nerelere yapıştıracağımı. Şimdi hemen şöminemin önüne geçiyorum. Hemen bunları yapıştıracağım. Şu şekilde hızlı yapıştırıcı olarak geçer bunlar. Bunlar benim işimi tamamen görürler. Zaten şömine diyorum ama şöyle bir durumu var. Biliyorsunuz ki bu tam anlamıyla kullanılmayacak. Sadece görsel amaçlı bir şöminem olacak. Şöyle yapıyorum. Elime geldiği zaman gerçekten çok acıtıyor. O yüzden kendi kendine burada böyle hemen buraya bırakıyorum. Zaten adı üstünde hızlı yapıştırıcı. Bu da anında benim işimi görecek. Hemen şöyle de bir aparatı var. Evet ve bırakıyorum. Şimdi ikincisine geçiyorum şu şekilde kameraları kapatmadan. Böyle. Sanki diğer arkadaşlarımdan şömineye böyle talep çıkacakmış gibi geliyor bana nedense. Benim stüdyomda kullanalım bunu lütfen falan gibi. Böyle içime öyle geldi. Bakalım bilmiyorum ses gelecek mi onlardan. Evet, onu da hemen yapıştırdım. Sonra elimdeki bu ya da şu uzun apliğime geçeyim. Şimdi uzun apliğim birazcık zor olacak. Şuradan şu şekilde geçeceğim.
Onu biraz yavaş yavaş yapıştırmam gerekiyor o yüzden. Şöyle şuradan başlayayım. Bakalım nasıl olacak. Evet, buradan başlıyorum. Gerçekten bu tür işlerde bir yardımcı şart. Ama benim yardımcım yok biliyorsunuz ki. Kendi başıma, kendi işimi kendim hallediyorum. Ama yardımcı olsa tabii ki işim çok daha kolay olurdu. Evet, birinci yeri yapıştırdık. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. 40 dakikalık bir emek ama gerçekten sanki günlerdir uğraşılmış gibi bir emek sarf ettim. Yani biliyorsunuz ki az çok yani tahmin edebilirsiniz stüdyolardaki ışıkları, kameranın sıcaklığını ve sürekli sizi yöneten birkaç kişi var. Artı bir de benim emeğim var. Eğil kalk kalk eğil falan. Kendimi böyle birazcık enerji olarak düşmüş hissediyorum. Ama ürünümün şöyle yanına geldiğimde böyle bir baktığımda enerjim tavan yapıyor. Gerçekten çok güzel bir ürün çıkardım. Bahattin Bey'den rica ediyorum. Şu köşeye eski halini lütfen bir koyun. Lütfen rica ediyorum. Ve yeni halinde tam ekran görün. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tabii ki beğenilerinizi veya eleştirilerinizi muhakkak ki bekliyorum. Beğeni eleştirilerinizi de bekliyorum. Bu daha güzel olur. Beğeni eleştirilerinizi duymak benim için çok çok daha güzel olur. Şöyle göstermek istiyorum. Lütfen beni yakından şu emeği sayın izleyicilerim görsün. Beyaz var, gri var, yapıştırıcı var, ondan sonra süpürme var. Tamamen burada bir antikuyun yani eskitme boyası beyaz var. O kadar çok ürünü bir arada kullandım ki ellerim ve kıyafetim muhakkak vardır bir yerlerinde boya. Bunlara size şahit ediyorum. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle ürünümün yanında sizlere kendimi göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki gerçek bir şömine yapmadık. Tamamen görsel amaçlı. Balkonumuza böyle kış balkonu olanlar kış balkonunda kullanabilirler. Veya oturma odasında yeri olanlar oturma odasında kullanabilirler. Hatta ve hatta 2 tane kanepe arasındaki bu kadar yüksek ayak kullanmayarak da 2 tane kanepe arasında görsel amaçlı da bu ürünü kullanabilirsiniz. Veya televizyonluğunuz da bir şömine olabilir diye düşünüyorum. Sizlere de fikir olsun diye bu ürünü çıkardım. Şöyle
yanıyor şu an odunlarım falan diye şöyle ısınıyormuşum önünde. Böyle yanar efekti de verdik size. Bir görün edin diye. Sizler daha güzel böyle ışıklar da yakabilirsiniz. Buna ben duy yerleştirebilirdim aslında. Şu ortasını delerek oraya bir duy yapıp arkasına elektrikli bir şekilde bu sanki yanar gibi gösteren ışıklar var, biliyorsunuz ki lambalar var. Onları da kullanabilirsiniz. Valla benden bugünlük bu kadar. Dolu dolu bir program olduğunu düşünüyorum. Gerçekten boşa geçmiş bir 40 dakikanız değil. Tamamen sizleri böyle enerjiyle doldurduğumu hissediyorum. Çünkü ben programın sonunda öyle oldum. Çok güzel bir ürün ortaya çıkardığıma inanıyorum. Lütfen bana düşüncelerinizi iletin diyorum. Aşağıda geçen numaralarda rica ediyorum, bana isteklerinizi veya yapmak istediklerinizi önce olmam için beğenilerinizi bekliyorum efendim. Çok çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşene dek kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Lütfen güzel ürünler çıkartın. Hoşça kalın.